joto tipra hasene ani joto lukrungno ani bagi ang saksaya ni bagi joto norok puri mane bagi ang tabungno Delhi MC tabungno dichas mane phaika joto lukrungno belai belai hambai ani saksaya norok puri mane bagi belai no ang ham phaika tabuk norok ne asibad bai tabuk nong ne asibad te tabuk tesa kamang tesa hapau na adini seba tabuk sak bahai belai saksaya tongmani mas kaisa tore ang Chennai tongmani tei MC tongmani norok ni suri mabai joto lukrung suri mabai ang tabuk dotorani operation khaye recovery ngai ishone asibad bai bogmani asibad bai ang tabuk teisa Tripura haste ot bilui thege tabuk belai belai hambai norok joto lukrung ani khajani tabuk te bukuk sam belai belai hambai hamya klaiman salbusuk khasa prai mas kaisa khang khanai 5 tarik ismi ang komani nokhormani tini ang Tripura haste phaisok paiga ang norongni jotoni asibad nongni duai mabai tabuk ang klek klek hambai thege belai belai hambai jotono